Lahumul Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Faqad qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin Allahumma amin. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Fabainama al-habibu sallallahu alaihi wasallam munsitun li sama'i tilkal ashbah wa wajhuhu mutahallilun kanuris sabah idha aqbalat halimatun mu'linatan bisiyah taqulu wa gharibah faqalatil malaikatu ya Muhammadu ma anta bi gharib. Fabainamal habibu, fabainama moko ing dalem suwiji waktu, al habibu utawi kekasih, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iku munsitun kang ning klengaken, iku munsitun kang ning klengaken li sama'i tilkal asbahi maring ngrungokaken mengkono-mengkono jenggrenge malaikat, maring ngrungokaken mengkono-mengkono jenggrenge malaikat. Wa wajhuhu halih utawi wajahe Gusti Nabi atau Al-Habib iku mutahallilun kang mencorong kanuris sobahi halih madali cahayane waktu subuh idza aqbalat tumadaan madhep sapa Halimatu Sayyidah Halimah tingkai Halimah mu'linatan halih ngedengaken atau mertelaaken, mu'linatan halih mertelaaken bisyahi kelawan jerit-jerit, takulu halih ngucap sapa Halimah ing pengucap wa gharibah nika munada nudbah wa gharibah he nabi kang ngumbara. Faqalat nuli ngucap sapa al malaikatu para malaikat, ya Muhammadu he Muhammad ma anta ora ana utawi sira iku bi gharibin kang ngumbara, iku bi gharibin kang ngumbara, bal antah bale utawi sira minallahi saking Gusti Allah iku qaribun kang parek, wa antah halih utawi sira lahu kadue Allah iku sofiyun pilihan, iku sofiyun pilihan wa habibun lan kekasih. Faqalat nuli ngucap sapa Halimatu Sayyidah Halimah ing pengucap wa wahidah lan duh nabi kang dhewe, lan duh nabi kang dhewe. Faqalat nuli ngucap sapa al malaikatu para malaikat ing pengucap ya Muhammad duhe Muhammad
ma anta ora ono utawi sira iku biwahidin wong kang ijen, iku biwahidin wong kang ijen. Bal anta bali utawi sira iku sahibut ta'yidi wong kang duweni kekuatan, iku sahibut ta'yidi wong kang duweni kekuatan. Wa anisukalan utawi kang ngaring-ngaringi sira, utawi kang ngaring-ngaringi sira iku alhamidu Allah kang den puji, iku alhamidu Allah kang den puji, al-majidu tur kang agung. Wa ikhwanuka lan utawi pira-pira seduluran sira, utawi pira-pira seduluran sira iku ikhwanuka pira-pira dulur sira, minal malaikati saking golongane para malaikat, wa ahli tauhid lan ahli tauhid. Qalat dawu sapa Halimatu Sayyidah Halimah, wa yatimah duh bocah kang yatim, wa yatimah duh bocah kang yatim. Faqalat nuli dawuh sapa al malaikatu para malaikat, lillahi iku kaduwe Gusti Allah, darrukah utawi puan kedadian sira, darrukah utawi puan kedadian sira, min yatimin halih rupa bocah yatim, min yatimin halih rupa bocah yatim. Fa inna qadraka moko sak temene derajate sira, moko sak temene derajate sira indallahi ing dalem ngersane Allah, indallahi ing dalem ngersane Allah iku azimun kang agung, iku azimun kang agung. Di saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang dikepung oleh 3 sosok malaikat, ternyata pada saat itu Rasulullah sedang diomongi dan betul-betul dalam kondisi munsid. Munsid itu mendengarkan secara serius apa yang dikatakan oleh 3 sosok malaikat itu. Namun di sisi lain nyamanah Sayyidah Halimah itu, kata tadi malam, bukan Nabi yang tidak tahu bahwa ketiga sosok itu adalah malaikat yang membawa kabar gembira dan bertujuan dengan tujuan yang bagus. Tetap ada kekhawatiran yang begitu besar dari Sayyidah Halimah ketika Rasulullah itu mendengarkan ketiga sosok malaikat itu. Wajhuhu mutahallilun kanuris sobah, wajahnya Nabi Muhammad itu berseri-seri, bercahaya seperti halnya cahaya waktu pagi gitu. Ternyata idh aqbalat Halimatu mu'linatan bisyah, Sayyidah Halimah itu menghampiri Rasulullah dengan kondisi menjerit. Ya bayangkanlah, salah satu anak kesayangan Halimah, anak rodok, yang pada saat itu dibedakan dari saudara yang lain, diistimewakan, kemudian didatangi oleh sekelompok makhluk yang aneh, kemudian dia ditinggal oleh teman-temannya dalam kondisi sendirian. Ya pasti yang namanya ibu, senajan bukan ibu kandung, tapi karena rasa sayang yang begitu besar, pasti memiliki kekhawatiran yang begitu besar juga. Areng cereng senyamana Sayyidah Halimah. Dalam cereng nah Sayyidah Halimah nikah
mengeluarkan kata-kata. Wa goribah, aduh nak kana se gorib, nak kana se asing, etikal bi kanjana bi tibian ada berengah gitu gitu. Ini saya kocak munada nudubah. Munada nudubah itu napa keluhan terhadap sesuatu yang dirasa menyakiti. Al-muttaja' minhu atau al-muttaja' alaih. Aduh nak kana seetikal bi tibian asing ada berengah. Akhirnya jawaban malaikat, ya Muhammad, hai Muhammad, ma anta bi gharib, enten panjenengan ni kita bi tibian sampean ni kita asing, bal anta minallahi qarib, bahkan kamu itu sangat dekat dari Gusti Allah. Artinya di satu sisi Sayyidah Halimah secara dohir melihat Rasulullah ni bi tibian dalam kondisi bahaya. Di sisi yang lain Rasulullah tenang sareng teluk malaikat ni. Enjak panjenengan tak bitibian, tak seperti apa yang dikatakan Halimah ini. Panjenengan ni kesemak ben Gusti Allah. Wa antalahu sofiyun wa habib. Bahkan panjenengan itu termasuk makhluk pelek na Gusti Allah ben kekasih na Gusti Allah. Detih Rasulullah tenang, Sayyidah Halimah kebater. Itu kenapa perasaan yang berbeda pada saat itu. Dan ini juga sering dilakukan dan dialami oleh manusia biasa semacam kita yang pada saat kita masih kecil. Nika kan sering kadang main ben kanca, jagungan ngobrol ben kanca. Sementara ring sepo sebere jompok nika kebuatan luar biasa kan. Kebuatan luar biasa padahal kita tenang-tenang saja, ya kan begitu kan. Tapi ini betul-betul bukan dugaan dan bukan perkiraan. Ini kepancen langsung kejadian di hadapan Sayyidah Halimah panjen. Tiga sosok ini pancen sangat-sangat bisa dimaklumin ketika kekhawatirannya begitu besar. Ya padan sampean di anak lah. Di anak ada dengin angkep orang bersayap lah kan. Kepong sampean. Sebuk senyaman dan sampean. Ya kelenger yang sapun sampean menoding. Gitu gitu. Akhirnya kalimat yang kedua keluar dari lesannya Sayyidah Halimah. Wa wahidah. Aduh nak anak sebi-tibian ada berengah. Jawab sareng para malaikat, ya Muhammadu ma anta biwahid, wahai Muhammad punten panjenengan ni kata ketibi, bal anta sahibut ta'yid, tetapi panjenengan itu orang yang memiliki kekuatan yang luar biasa, kekuatan yang disebabkan mendapatkan dari Gusti Allah. Wa anisukal hamidul majid, petenang panjenengan nikah saya menghibur Allah yang maha terpuji dan maha agung. Makalah encan orang sampean itu dalam kondisi bi'tibi'an, tapi panjenengan cek gewetir pakun sampean nikah hibur sareng Gusti Allah. Yang satu berpandangan hakikat yaitu malaikat, yang satu berpandangan dohir yaitu Sayyidah Halimah. Wa ikhwanuka minal malaikati wa ahli tauhid, sampian juga di tretan dan tretan sampian tretan dari golongan para malaikat dan ahli tauhid. Akhirnya kalimat terakhir keluar dari Sayyidah Halimah, wa yatimah, tuh nak anak yatim salah lebih tibian asing dari kanjana, jauh dari jagan jannah, di situ ki yatim. Jawab oleh sareng malaikat, lillahi darruka min yatim, itu semua merupakan kenikmatan yang agung. Sampean takdir sebagai anak yatim. Lah andaikan Rasulullah nikah
benih anak yatim, maka akan semakin besar dan kuat alasan dari kelompok Quraisy kafir, orang kafir Quraisy membatalkan kerasulan Nabi Muhammad atau bahkan tidak menerima kerasulan Nabi Muhammad. Kenapa? Karena nanti dianggaplah Nabi Muhammad itu diajari oleh orang tuanya. Dan pada saat itu pasti kemuliaannya akan dirujuk kepada orang tuanya. Pertaji kering sempurna tapi tak pertaji ke anak gitu. Fa inna qadraka indallahi adim. Karena sesungguhnya derajat panjenengan di sisi Allah itu sangatlah agung. Nika pengalaman malaikat ke Gusti Kanjeng Nabi dalam kondisi yang sangat genting semacam itu. Falamma ra'athu halimatu Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Falamma ra'athu moko ing dalem semangsane ningali ing Gusti Nabi, moko ing dalem semangsane ningali ing Gusti Nabi sapa Halimatu Sayyidah Halimah saliman halih selamat minal ahwali saking pira-pira pakewuh, minal ahwali saking pira-pira pakewuh, rojaat moko bali sapa Halimah bihi kelawan gawa Gusti Nabi masruratan halih bunga, masruratan halih bunga ilal idlalih maring perumahan kampung kang dhuwur, ilal idlalih maring perumahan kampung kang dhuwur. Summa qissat nuli cerita-cerita sapa Halimah khabarahu ing khabare Gusti Nabi atau ceritane Nabi ala ba'dil kuhani ing atase sebagiane pira-pira juru badhe, ing atase sebagiane pira-pira juru badhe. Wa a'adat lan baleni sapa Halimah alaihi ngatase ba'dil kuhan, alaihi ngatase ba'dil kuhan ma ing barang tambah kang sampurna apa ma min amrihi saking perkorone Gusti Nabi, min amrihi saking perkorone Nabi wa malan barang kana kang ono sapa Gusti Nabi ing atase ma, kana kang ono sapa Gusti Nabi ing atase ma. Faqala nuli ngucap lahu maring Gusti Nabi sapa al-kahinu juru badhe atau dukun ngucap ya bena Zamzam, he Nabi kang bakal nguasani Zamzam, ya bena Zamzam, he Nabi kang bakal nguasani Zamzam, wal maqamih lan makom Ibrahim, warruknih lan rukun al-yamani, warruknih lan rukun al-yamani, wal baitil harami lan baitil haram. Afil yaqadati ono to ing dalem tingkah melek atau sadar, ra'aitah ningali sapa sira hada ing ikilah kejadian, hada ing ikilah ya ma ra'aita itu, hada ing ikilah kejadian amfil manami ono to atau gini ki amfil manami utawa ing dalem waktu turu, amfil manami utawa ing dalem waktu turu. Faqalah nuli dawuh sapa Gusti Nabi bal wa hurmatil maliki, balik demi kemuliaane ratu yakni Gusti Allah al-allamih kang banget ngudaneni, al-allamih kang banget ngudaneni. Syahadtuhum nyekseni sapa ingsun ing malaikah, syahadtuhum nyekseni sapa ingsun ing malaikah
kifahan halih piro-piro kang adep-adepan, kifahan halih piro-piro kang adep-adepan, la asyuku ora mamang sapa ingsun fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono syahadtuhum atau musyahadah, wala udamu lan ora den aling-alingi sapa ingsun, wala udamu lan ora den aling-alingi sapa ingsun. Ketika Sayyidah Halimah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kondisi selamat, ternyata Nabi Muhammad tak apa-apa. Pokok nika kebuatan luar biasa beliau ajeling Nabi Muhammad ekroyok telok kelaban makhluk seaneh. Ternyata Rasulullah tidak diapa-apain, tetap seperti sedia kala, tidak ada bekas luka, tidak ada bekas cacat habis operasi itu. Akhirnya pulanglah Sayyidah Halimah membawa Kanjeng Nabi dalam kondisi sangat bunga zara, karena rasa khawatirnya sudah hilang. Lah ketika pulang inilah baru Sayyidah Halimah pergi ke salah satu tempat di mana tempat tersebut ada seorang kuhan, ada seorang dukun. Karena dukun dimin itu termasuk sifatu madhin, termasuk karakter atau status terpuji. Jadi mendimin nika ki masa kecilnya Nabi. Dukun-dukun itu sangat istimewa. Kenapa? Karena sangat akurat betul informasi yang disampaikan olehnya. Kenapa? Karena pengetahuan dukun di era Rasulullah masih kecil itu mengakses dari langit dan hasilnya betul-betul akurat, karena pada saat itu langit masih terbuka. Jadi pengetahuan satu saat di akhir zaman bedeh makhluk kepengiran sebekal menjadi penutup para rasul dan para nabi itu sudah diketahui. Orisinil betul dukun zaman dimin. Nah setelah Rasulullah lahir itulah baru informasi dari langit aksesnya itu ditutup maksudnya. Langit ini pun tertutup sehingga banyak para dukun-dukun seodik selastarin langit ini kayak tutup, informasi yang disampaikan itu tidak akurat, bahkan bisa disebut kadhib, orang sejongo, hanya meramal, hanya mengira-ngira. Pon, ini perlu sampean pahami. Dukun saya maksud dalam maulid ini dukun masih orisinil, yang masih betul-betul dijadikan pijakan utama dan sumber yang sangat akurat di zamannya Rasulullah pada saat beliau masih kecil. Ketika nyampe pada sebagian dukun itulah baru Sayyidah Halimah menceritakan tentang kejadian-kejadian yang pernah dialami Rasulullah ketika kepong sareng telok malaikat. Soro cerita aki bentukon nika. Atanya dukun nika ke Gusti Nabi yang pada saat itu masih kecil. Ya benar Zamzam wal maqam war rukni wal baitil haram. Wes singkat cerita, wahai putranya Zamzam yaitu Nabi, afil yaqadati ra'aita hada am fil manam, panjenengan niki kecong ajeling kejadian ya tepan tedung apa tepan sadar. Katanya aki bentukon juga Nabi Muhammad kan. Kamu dioperasi oleh malaikat, bertatap-tatapan dengan malaikat dalam kondisi sadar apa dalam kondisi tidur? Karena penghukumannya beda nanti kan. Kalau dalam kondisi tidur maka siapapun boleh untuk melihat keajaiban-keajaiban di luar kebiasaan manusia. Enggak sampean bisa ngeber dalam mempeh itu mungkin, iya kan? Sampean nih bisa nyotok kapal pesiar kalaupun tanang sitong itu dalam mempeh bisa kan? Bahkan Ashabul Kahfi tidur sampai ratusan tahun itu bisa karena tedung. Ternyata jawab sareng Rasulullah,
bal wa hurmatil malikil alam, bahkan demi kemuliaan Allah yang maha mengetahui, syahadtuhum kifahan, saya betul-betul menyaksikan tiga sosok itu secara berhadap-hadapan, la asyukuh, dan saya tidak sama sekali ragu dengan semuanya, wala udom, dan saya juga tidak ada penghalang antara malaikat tersebut dengan diriku ini. Itu betul-betul dalam kondisi sadar kan, benih mempeh. Akhirnya faqalah nuli dawuh ngucap lahu maring Gusti Nabi, faqalah nuli ngucap lahu maring Nabi sapa al-kahilu, dukun atau juru bade, ing pengucap absyir bungawa sapa sira, ayyuhal gulamu he iling-ilingo bocah, fa antah moko utawi sira iku sahibul a'lami, wong kang duweni pira-pira genderane kenabian, wa nubuwatuka utawi kenabian sira lil anbiya'i maring para nabi, iku kuflun gembok, wa khitamun lan pungkasan atau penutup, alaika ing atase sira yanzilu bakal temurun sapa Jibril malaikat Jibril, wa ala bisatil qudsi lan ing atase lemek kang suci, yukhatibuka bakal ngitopi ing sira, yukhatibuka bakal ngitopi ing sira sapa al-jalilu zat kang agung, wa man utawi sapa iku zalladzi ikilah wong, yahsuruh kang bisa ngeliputi sapa alladzi, yahsuru kang bisa ngeliputi sapa alladzi ma ing barang hawaitah kang mengku sapa sira ing ma, hawaitah kang mengku sapa sira ing ma bayane minat tafdilih nyatane sifat keutamaan, wa amba diwasfi makna kahlan saking sebagiane sifat bagus tuan, yaksuruh cupet opo lisanul madihih lisane wong kang ngelem, opo lisanul madihih lisane wong kang ngelem, al-mutilih kang dawaaken pengalem, al-mutilih kang dawaaken pengalem. Akhirnya karena pone jelasake sareng Rasulullah, jaman beliau itu menyaksikan kejadian tersebut dalam kondisi sadar, betul-betul tidak tidur, maka kagetlah dukun niki kana. Dukun niki langsung ngocak dek ke Gusti Nabi, absyir ayyuhal gulam, panjenengan kudu bunga wahai nak-anak ini, sampean niki kudu bunga jong, kudu bunga. Kenapa? Fa anta sahibul a'lam, karena sampean itulah yang nanti akan memegang bendera kenabian. Wes kata kasar, kakek kudu bunga, kudu perak dong, kakek bakal jadi nabi kakek. Itu kata dukun itu kan. Wa nubuwatuka lil anbiya kuflun wa khitam, kenabianmu itu menjadi gembok alias kunci serta penutup nabi-nabi sebelumnya. Alaika yanzilu Jibril, nanti satu saat Jibril akan turun kepadamu membawakan wahyu, dan itu betul-betul terjadi. Yang tak berselang lama malaikat Jibril itu juga hadir menemui Rasulullah, yaitu membawakan wahyu yang pertama kali di Gua Hira itu ya. Wa ala bisatil qudsi yukhatibukal jalil, ben sampean pagi bakal iomongin sareng Allah Subhanahu wa taala. Kapan itu? Pada saat peristiwa Mi'raj, yang mana semua nabi sebelum Nabi Muhammad belum pernah mengalami momen yang semacam itu. Kurun Nabi Muhammad. Dan itu diketahui oleh dukun pada saat itu. Karena informasi dari setan, dari langit itu masih belum macet, artinya masih lancar-lancar saja. Jayan badah Nabi akhir zaman sebekal dapat keistimewaan yang semacam ini.
Bahkan wa man dalladhi yahsuru ma hawaita minat tafdil, siapa orang yang mampu menghitung keutamaan yang dimuat oleh dirimu, itu tidak akan ada. Sobung sitong orang nikah sebisa ngitung keistimewaan seeka andi sareng Rasulullah nikah sobung. Bahkan wa an ba'di wasfi makna kayak suruh lisanul madih al-mutil, orang yang memuji mati-matian kepada Rasulullah dengan mencurahkan segala kemampuan yang ia bisa, itu pun tidak akan mampu mengungkap wujudnya, zatnya Rasulullah yang terjadi secara fakta. Artinya keistimewaan Nabi secara fisik dan secara moral itu tak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Pon derima panah Rasulullah ni kaki. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqan. Wa kana lan ono sapa Gusti Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ahsanan nasi luweh bagus-baguse menungso, apane kholqon kedadian fisike, wa khuluqon lan budi pakertine, wa khuluqon lan budi pakertine. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.